Baiklah, Bapak Ibu Dewan Juri yang terhormat, kita saksikan penampilan nomor 10. Inilah penampilan nomor 10 dari SMA Negeri 1 Grogol dengan judul tari Ruang. Selamat menyaksikan. Perlindungan atau bullying terhadap salah satu kasus bullying disertai pelecehan di salah satu SMA. hingga ditentang oleh pelajar. Bullying atau perundungan kembali dalam terduga pelaku perundungan terancam pasal berlapis tentang kekerasan bersama-sama. Kacau, kacau,